bruxismo, cuando la mandíbula guarda lo que la voz no dice. El bruxismo es el acto inconsciente de apretar o rechinar los dientes, sobre todo durante la noche. Desde la medicina se asocia a estrés, ansiedad y alteraciones del sueño. Desde una mirada más profunda, el bruxismo habla de tensión contenida, de palabras reprimidas, de emociones que no encontraron salida. ¿Qué ocurre en el cuerpo? Durante el sueño, cuando la mente consciente descansa, el cuerpo expresa lo que quedó sin resolver. Contracción sostenida de la musculatura mandibular, sobrecarga de la articulación temporomandibular, microdespertares nocturnos, activación constante del sistema nervioso Kun. El cuerpo permanece en guardia incluso cuando intenta dormir. Señales frecuentes: dolor mandibular o facial, cefaleas matutinas, desgaste dental, tensión cervical y de hombros vaga, sensación de cansancio al despertar. Muchas personas no saben que lo padecen hasta que el cuerpo empieza a doler. Lectura emocional y espiritual. El bruxismo suele aparecer en personas autoexigentes, responsables en exceso 4, que evitan el conflicto, que se muerden lo que sienten. Apretar los dientes es simbólicamente sostener lo que no se dice, resistir, aguantar. La mandíbula se convierte en guardiana del silencio. En etapas de cambio vital, cuando la voz interior pide espacio y no siempre es escuchada, el bruxismo puede intensificarse. Cambios hormonales, duelos, cansancio emocional y exceso de carga mental confluyen en una misma zona: la boca que no habla y los dientes que aprietan. Abordaje integral. Férula dental, protección física, higiene del sueño y reducción de pantallas, técnicas de relajación mandibular, respiración consciente y liberación vagal, psicoterapia o espacios de expresión emocional. Revisar qué nos está diciendo, a quién y por qué. El tratamiento no es solo dental, es también existencial. Cuando la mandíbula descansa, algo más también lo hace. A veces, sanar el bruxismo no es dejar de apretar los dientes, sino permitirse decir lo que el alma lleva tiempo susurrando. El cuerpo no grita, avisa.